Five, four, three, two, one. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelas 10 MIPA 1 akan membuat jajanan khas Lombok, yaitu tigako. Nike bahan-bahanne. Niki aran gule beaq, nike aran ambon Jawa, nike aranne liut. Niki sie kance minyak. Nike ie alat-alatne. Niki aranne parut. Niki aranne saer. Niki aranne sokot. Niki aranne lading. Mbok niki care tepiaq. Saq pertame, rotiq ambon. Saq kedue, enteleng gule beaq. Peleng ngan kodeq-kodeq, kodeq dalem. Terus saq ketelu, parut liut. Adeng-adeng, adeng saq ndeq bakat sire. Mbok care saq keempat, parut ambon Jawa, maraq niki. Adeng-adeng, daun bakat sire, sengaq meraq. Care saq kelime, campur ambon dait liut sampai rate. Nah, sampai rate. Terus toloqan sie. Jadi, sampai lalu. Cara seterusnya, bait ambon, inaq jadi bulat-bulat. Lalu disolah. Terus, oh, tambahan ke beaq. Tapi maraq niki. Lamun sampun minyak wah panas, baruq koloq adonan tigako. Goreng adonan tigako sampai coklat keemas-emasan. Goah-goahan aden merate, gaden ndeq gosok atau kotor. Lamun wah maraq niki, baruq entebaoq. Baruq engkoloq leq atas piring. Nih, inilah.